Selamat siang guys. Masih ingat dengan saya guys, yang pada waktu itu mengobati ayam sedang ngorok hanya dengan jeruk nipis dan daun kemangi ikhtiarnya guys. Tapi alhamdulillah diberi ini kesembuhan cuman 3 hari guys. Ternyata sampai 5 hari guys. Ini ayamnya guys. Masih ingat ayamnya guys? Oh, kakinya coba dilihat-lihat lagi. Satu body guys. Terima kasih guys telah menonton, jangan lupa di subscribe ya guys. Salam rahayu guys, cinta ayam seluruh Nusantara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys.